بسم الله الرحمن الرحيم. Мазгьабалъул имам, имам АхӀмад бин ХӀамбал, радияллагьу гӀангьу, дос абула, жиндир эбелалъул кӀвар букӀиналъ, эбелалъул хӀаракатчилъиялъ жинда 10 сон гӀураб мехалъ Къуръан рекӀехъе лъанила. Жив гьитӀинав чи вугеб мехалъ, эбелалъ рогьалил как ахӀилалда цеве тӀаде вахъине гьавуланила жив, какие чуризе жинде лъим хинги гьабун. Какиеги жинда чуризабун, ретӀа-къван жинда ретӀелгун, живги вачун, эбел машгидалде унаанила. Жидер рукъалдаса рикӀкӀадаб машгид букӀиналъги, къватӀал бецӀ рукӀиналъги гьагъадинан хьваданила эбел живгун цадахъ. Исламалъул тарихалда кӀудияб лъалкӀ лъурал гӀадамал, гӀуламаал, нилъеца гьезул тарих цӀалида гӀемерисеб гӀилла батула дов додинав кӀудияв исламалда лъалкӀ лъурав гӀалим вукӀа дов, цинги халкъалъе ватарав чи вукӀа дов, хӀикмат доба жаниб батула эбелалъул кӀвар. Имаму ШафигӀиясул, радияллагьу гӀангьу, босаниги, 7 сон гӀураб мехалъ, нилъеда имам ШафигӀиясул тарихалдасан лъала Къуръан рекӀехъе лъазабула. Имам Малик, радияллагьу гӀангьуясул хӀадисазул тӀехь, МуватӀа, дов 11 сон гӀураб мехалъ имам ШафигӀияс рекӀехъе лъазабула. 15 сон гӀумру дубарав чияс фатва бикьула, муфтилъун вукӀуна. Гьагъабщинаб жо сунда, сунца вачун ватунила, кинабниги жо досе къвара-къварагӀараб бакӀалъе, досу доб цӀалу иш цебе ине эбелалъ батула кӀвар кьун. Гьединанго цоги-цоги имамзабазул босаниги, имам Бухариясул босаниги, гьебго жо нилъеда батула. ПалхӀасил, эбелалъул батула кӀудияб цинги гьабураб хӀалтӀи лъимер додинаб лъугьиналъе. Гьагъадинав лъимал исламалда тарихалда жаниб жидеца лъалкӀ лъолел гӀадинав лъугьине кканани, ресги гӀамалги гьечӀо, эбел жийго исламалъул бичӀчӀен бугей, цинги жийго Аллагьасул амрабазе мутӀигӀай, цинги диналъулги бичӀчӀен бугей, гьагъадинай гьечӀогун йикӀине. ЧӀужугӀадамалъ тӀоцебесеб иргаялда жинцаго лъазе гьабизе ккола Аллагьас тӀад лъурал хӀукъукъал шаргӀиял, гьединго чӀужугӀадамалъ бищунго чара гьечӀого нолъе къварагӀунеб жо буго жиндирго къартӀ, къимат цӀунизе. Руччабаз жидерго къартӀ-къимат цӀунизе ккола. КъартӀ-къимат цӀуни сундалъун букӀунеб? Гьеб цо чанго жоялдалъун букӀине рес буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго яс ФатӀиматиде, радияллагьу гӀангьа, цӀехола: «Я ФатӀиматила, чӀужугӀадамалъе бищун лъикӀаб жо щибила бугеб?» ФатӀиматица абула, радияллагьу гӀангьа, гьей чияр бихьинада йихьунгутӀиги, гьелда чияр бихьинал рихьунгутӀиги. Гьеб буго бищун лъикӀаб жо чӀужугӀадамалъейила. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда вохула, кигӀан берцинал рагӀабила руго. Гьеб къартӀ цӀуниялъул нилъеца бицанани, цо агӀрабияй йикӀуна, гӀемерал гӀадамал ракӀарараб бакӀалъ цадахъ вукӀараб гьитӀинаб лъимер тӀагӀуна аскӀоса. Гьанже доб лъимер балагьула, лъимаде ахӀдела, гьагъадинан хӀал щун йикӀуна дой. ГӀемер доде щвараб хӀал бихьуна аскӀор рукӀица абула, гьеб гьурмаде бачараб жо бахъела гьурмадаса. Дур гьумерги бихьун гӀаги, доб лъимер дуде аскӀове бачӀине букӀине. Гьедин рес бугила бачӀине. Дой агӀрабиялъ абула цинги, лъимал тӀагӀин, лъимал тӀагӀунилан, къартӀ-къимат хвезабизе кколин абураб жо кьоларилелъ. Рагьуларо гьумер. Гьагъадинан кутакалда цинги цере рукӀарал лъикӀал гӀадамаца нилъеца гӀемер балагьараб мехалъ дозул тарихалда жаниб кутакалда гьелеб жоялде кӀвар кьолеб батула. Жидерго къимат цӀунизе, чияр бихьинада жалго рихьунгутӀизе, бихьинал ругеб бакӀалъ гӀахьаллъичӀогун рукӀине. ЧӀужугӀадамалъ жакъа нилъее бицине бокьараб жоялдасан буго чӀужугӀадамалъ жиндирго черх, гӀаврат, щиб жо кколеб чӀужугӀадамалъул, цинги кигӀан къадаралъулъ бахчизе кколеб, жакъа къоялъ бахчула бугищ добали абураб жоялдасан кӀалъай. Нилъеца чӀужугӀадамалъ гӀаврат бахчизе кколеб абураб мехалъ, нилъер щивав чиясул жиндир лъаялъул къадаралда батӀа-батӀа пикру баккула, щай доб гӀавратила абураб жо бичӀчӀунгутӀилъиялъ. ЧӀужугӀадамалъул букӀуна гӀаврат махӀрамиял, эмен гӀадинал, вац гӀадинал гӀадамал ругеб бакӀалда бахчизе кколеб къадар букӀуна черхалъул, как балеб мехалъ бахчизе кколеб къадар букӀуна черхалъул, капурал, бусурманал гурел руччабада цебе бахчизе кколеб къадар букӀуна черхалъул, цинги чияр бихьинал ругеб бакӀалъ къватӀие яхъунеб мехалъ бахчизе кколеб къадар букӀуна чӀужугӀадамалъул черхалъул. ЧӀужугӀадамалъул кинабниги черх гӀаврат ккола. ГӀаврат буго чияр бихьинчиясда долъие бихьизе бегьулареб жо. ТӀубараб черх ккола чӀужугӀадамалъул гӀаврат. Гьумерги, цинги квералги хутӀизегӀан. КъватӀире рахъунеб мехалъ руччабаца гьеле гьел жал цӀуничӀунани, гьел рукӀуна Аллагьасул ццин бахъиналдаги, малаикзабазул нагӀаналдаги гъоркь. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Аварагасде хитӀаб гьабун, я аварагила, дуца абейила дурго руччабадеги, дурго цинги ясаздеги, бусурманал иман лъурал руччабаздеги гьез жедерго черх бахчейила. Гьез жедерго черхалде тӀаде жо хӀижаб биччайила. Цо нухалда аварагасде тӀаде ячӀуна ГӀаишат радияллагьу гӀангьалъул яц Асма. Дой ячӀуна цо тӀеренабго тӀасан ретӀулеб жоги ретӀун. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам вуссуна додаса довехун. Аварагас абула: «يا أسماء, إن المرأة إذا بلغت المحيض لم تصلح أن يرى منها إلا هذا وهذا، وأشار إلى وجهه وكفيه». Я Асмаила, чӀужугӀадан яс балугълъиялде яхараб мехалъ, гьелъие бегьуларила загьир гьабизе, цоги чияр гӀадамазда бихьизе, гьале гьабги-гьабги хутӀун, аварагас гьумералдеги, цинги квераздеги ишара гьабула. Абу Давудица бицараб хӀадисалда жаниб. Гьанибги нилъеца чӀужугӀадамалъ хӀижаб букӀине кколин, чӀужугӀадамалъ хӀижаб базе кколин абураб мехалъ, гьанибги нилъер гӀемер батӀа-батӀа пикру бачӀуна. Гьебги щивав чиясул бичӀчӀиналда рекъон букӀуна. ТӀоцебесеб иргалда нилъеда доб хӀижаб щиб жоали лъазе ккола. ХӀижаб гьеб гуро цохӀо бетӀер бахчиялъе хӀалтӀизабулеб жо. Нилъеда цо хӀижабила, хиджабила абураб мехалъ бачӀунеб жо пикрабалъе буго бетӀералда тӀад балеб жо. БотӀрода хурханщинаб жо гуро. ХӀижаб буго цинги тӀубараб черх жинца бахчулеб, тӀад къараб, цӀаго тӀеренаб гуреб, гъоркьан бугеб жо жинца бицунареб. ГӀанасеб гӀатӀилъиялъул, цинги бихьиназул бер тӀаде цӀалигӀанасеб кунчӀиялъулги гуреб, гьагъадинаб парталалде абула хӀижабила. Гьумерги квералги тӀубараб черх жинца бахчулеб. Добе жанибе уна дов хасго руччаби тохлъулеб бакӀал кинабго горде ретӀаниги доб хӀатӀил, цинги дов эгъе, мисалалъе, жибго хӀетӀе наски ретӀичӀогон, гьебги уна гьагъабго гӀавраталде жанибе. Чияр бихьинада бихьизе бегьулареб, бихьизе тезеги хӀарамаб. Цинги нилъеца жакъа балагьараб мехалъ, нилъер рукӀараб хъиналъухъ, цинги цо городалда бугеб жоцин босичӀогон, нилъ ругеб росо хал гьабуниги, гьале гьав жал нилъеда цӀакъ къанагӀат ратула цӀунун. Кин доб, мисалалъе, хӀижаб гьабун, кинабниги Черх бахчулеб жо тӀад ретӀаниги, я доб ретӀараб жо батула цӀакъго тӀеренаб ретӀун, ялъуни доб ретӀараб жо батула цӀакъго жинца гъоркьан бугеб жо бицине къватӀибе загьир гьабулегӀанасеб тӀад къараб батула доб ретӀун, цинги ялъуни доб батула цӀакъго цо бихьиназул жиндехун цӀай баккулеб гӀадинаб, жиндехун бербалагьи тӀаде цӀалеб гӀадинаб кунчӀиялъул батӀа-батӀал накъишазул. Цинги гьеле гьединан букӀингун цадахъ гьеб жо буго хӀижаблъун жиб чӀолареб жо. Кинабниги черх бахчаниги, черх бахчараблъун букӀунаро доб. Додинанги хӀарамаб буго. Додинан ругел руччабахъ балагьизеги бихьинчиясе хӀарам буго, балагьизе хӀарам бугеб гӀадинан бихьизабизеги хӀарам буго. Цинги гьединго нилъеда бихьула, хьвада чӀвадиялъухъ балагьараб мехалъ, ретӀа-къвай ретӀун цо тӀажугун, рехун тӀасан цо футболкагун гьагъадинан хьвадула, цинги бихьиназул гӀадаб ретӀел ретӀула руччабаца къватӀире рахъунеб мехалъ, цинги цӀакъго батӀа-батӀаяб цо нилъ ругеб бакӀалда цо рекъе гьечӀеб гӀадинаб ретӀа-къваялда рукӀуна. Гьеб кинабниги жоялъе нилъеца балагьизе ккола шаригӀаталда кин бугеб, нилъ бусурбаби рукӀин халги гьабун, нилъеца шаригӀаталда бугеб хӀалалда цӀунизе ккола. Гьал руччабада ккеларищха нилъеца гьадинан бицунеб мехалъ, черх бахчизе ккеялъулги, цинги хӀижаб кинаб букӀине кколебалъулги бицунеб мехалъ, гьасие щай, цинги жиндир рос вугин абула цоялъ, жиндир вац вугин, жиндир эмен вугин. Гьал руччабада лъалебани гьадинаб ретӀа-къвайгун гьал къватӀире рахъараб мехалъ, дол цӀикӀкӀунисел гьазухъ баларал бихьиназул, доб берзул МРТ-ялдасан гъов кин унелали. Гьаз доб космонавтазул гӀадинаб ретӀел ретӀизе букӀан тӀасан. Гъоза гъоб лъаларого буго жеги, гъоб бихьинал цӀикӀкӀунизе бихьиназул щиб пикру гъозехун букӀунебали. Гьединлъидал къватӀире рахъунеб мехалъ руччабаца цӀунизе ккола шаргӀиял тӀалабал. Гьелде жанибего уна, къватӀире яхъунеб мехалъ чӀужугӀадамалъе бегьуларо махӀ, берцинаб махӀ гьабизе. Щай додехун цоги бихьинчиясе махӀ бачӀани, дой чӀужугӀадамалдехун пикру досул хисулеб букӀун, цинги додехун бербалагьи батӀаяб бихьинчияс гьабулеб букӀун. Гьединанги гьабун цо нуха дов Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу, дос аскӀосан уна цо гӀадан, досде бачӀуна додасан махӀ, дос чӀезеги ан доде абула: «Я пулана, дуца мискищила бахун бугеб?» Унила абула долъ. Екере ун рокъойгун чуре, гьеб махӀ инеги гьабун гурони мун къватӀие лъунге. ХӀакълъунго жинда рагӀанила аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьей чӀужугӀадан жий махӀги гьабун берцинаб мажгиталде къватӀие лъварай, мажгиталде. Гьей чӀужуялъул Аллагьас как къабул гьабуларила гьелъеб чурзеги чурун тӀасе махӀ ине гьабизегӀан. Цинги, гьале гьаб бакӀалги нилъеда кутакалда лъазе кколеб бакӀал буго. Щай доб чӀужугӀадамалъул гӀемерисеб букӀунеб рокъойги мехалъ, биччабихъан черхги тола долъ, ретӀа-къваялъул рахъги цинги цо тӀалаб-агъазго гьабуларо, рацӀцӀалъиялъул рахъги биччабихъан тола, битӀун къватӀире рахъунеб мехалъ, пуланаб бакӀалъе унеб мехалъ, гьеб мехалъ къачӀала цинги тӀокӀаб букӀинаре гӀадинан черхги, гьеб мехалъ гьабула цинги берцинал махӀалги, гьеб мехалъ гьабула рацӀцӀалъиги. Гьагъадинан къватӀире рахъараб мехалъ тӀад руссун рачӀинегӀан Аллагьасулги малаикзабазул кинабнигищинаб жоялъулги нагӀаналда гъоркь гъолги рукӀунел. Аллагьасул ццин бахъиналдаги малаикзабаз нагӀаналда гъоркь ругел чагӀазул иш лъикӀ букӀунаро. Доб гьадинго абулеб жо гурелъул Аллагьасул ццин бахъун букӀана, ццинги бахъун тӀубалеб жо гурелъул доб, долда рекъараб жо долъие ккечӀун букӀунаро. Цинги жакъа нилъеца хӀисаб гьабун, нилъеца цебе тӀамизабунаха нилъер мисалалъе цере рукӀарал гӀадамал, дагьал церегӀан ккун рукӀарал. КӀудияв эмен, кӀудияв эбел, бабушка, дедушка ил абураб мехалъ, нилъер ботӀроде жанибе щиб бачӀунеб? Нилъер ботӀрода жаниб букӀуна цо гӀумруги бихьарал, къоги бихьарал, цинги цо баракатал, ургъел пашманлъигун аскӀове арав чиги цо вигьавичун къватӀиве рачӀунеб, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъиялъул, гӀибадаталъул нурги гьайбатги гьурмада ругел. Гьагъадинал бищун захӀматаб къоялъ цинги битӀараб малъа-хъвай кьунги бажарулел гьагъадинал чагӀи рачӀуна нилъеде ботӀролъе. Щай, нилъер гъудинал рукӀун, бабушкаги дедушкаги гьагъадинан гӀемер гӀумруги бихьарал, жедер къадру-къиматги цӀунарал, кинаб захӀмалъи бачӀаниги, гьагъаб захӀмалъиги жедеца хӀехьарал, захӀмалъи бачӀунилан абун Аллагьасеги жал гӀасилъичӀел. Гьанже, гьале гьанже гӀун бачӀунеб гӀелалда гьазда рихьизе ругел бабушка-дедушка гуро нилъеца рицарал чагӀи. Гьазда дагьаб батӀа поколение бихьизе буго. Жакъа нилъ балагье, кӀусун рокъоргун Аллагь-Аллагь бачунелъуре щвараб мехалцин чӀахӀиял руччабаца къватӀире рахъинеде гьурмада хӀалтӀизабулебщинаб косметикаги, къачӀадизе лъунеб къагӀитӀаги къватӀире рахъунеб мехалъ, цинги цӀунулареб жедерго къартӀги, ретӀулеб ретӀелалъуги гьечӀеб тӀалаб-агъазалъухъги. Гьанже гьале гьаб жо нилъеца цӀуничӀунани, нилъее лъикӀаб къо букӀунаро. Нилъеца, мисалалъе, гьав руччабазул хӀакъалъулъги, гьаз ретӀа-хъвазе кколеб жоялъулги гьаниб рузманалда бициналъул кӀудияб хӀикмат букӀуна, нилъеда тӀаса гьалъул хӀакъ унаро бихьиназул. Жакъа нилъеца рицунаргел руччаби, нилъер цоязул яцал, цоязул ясал, цоязул руччаби эбелаллъида дов. Нилъеда цересанлъида дов ина ругел гьагъадинан. Нилъецалъида дозе насихӀат гьабула гьечӀеб. Нилъее бегьиялъида доз додин ретӀула бугеб. Бокьарай гӀаданалъе насихӀат гьабуна хеб ретӀа-хъвай гьедин бегьуларин, жиндир росасе данде ккунгила абула. Бокьар-бокьухъе ретӀа-хъвайги цинги гьагъадинаб цо чиясул жиндирго, цо бихьинчиясул, бусурманчиясул букӀине кколегӀанасеб цо гъират, ревностил абураб жо букӀине кколелъул чӀужуялдехунги, эбелалдехунги, яцалдехунги, ясаздехунги. Жакъа нилъеда лъалеб мехалъ, нилъго гӀадинал бихьиназул гъо руччабазе щиб бербалагьи букӀунебали, гьагъадинан цо дагьал тӀаса-масахъго ретӀа-хъван дол ругеб мехалъ. Цо гъиратил абураб жо нилъер букӀине кколелъул, нилъеда тӀаса доб жо унаро, гьагъазего бугги гӀадинаб ццин бахъин Аллагьасул рахъалъан нилъееги буго, цо батӀалъи гьечӀо. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, бусурбаби, муъминзаби, нилъеде: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», нужеца нужгоги нужер хъизан-агьлуги цӀуне жужахӀалдаса, жужахӀалъул цӀедаса цӀуне. Щибун дов цӀунулел? Аллагьасул амрабазе мутӀигӀлъун, цинги Аллагьасул амрабазе мутӀигӀлъейила малъун, цинги кин шаригӀаталда хьвадизе кколеб малъун, хӀарамаб жо абула бихьараб мехалъ течӀогон, гьагъадинанги гьабун, нужеца цӀуне. Гьеб жужахӀалъе кинаб жужахӀ? «وقودها الناس والحجارة», жиб Аллагьас боркьизе бугеб, цӀезе гьабизе бугеб гӀадамаздалъунги ганчӀаздалъунги. Гьеб жужахӀ гьединанго: «عليها ملائكة غلاظ شداد», жинда жанир цинги малаикзаби ругел, гьелъул гьеб жужахӀалда тӀатарал, забаниятал абула дозе жужахӀалъул бо, гӀакъуба-гӀазабалъе дура ругел. Жедер гьединаб цо кьварараб гӀакъуба-гӀазабалъул хӀинкъи рекӀелъе рехулел гьагъадинал малаикзабиги жинда жаниб бугеб жужахӀалъе гьединаб сифат гьабулебго аяталда жаниб. Гьанже гьал малаикзаби Аллагьас гьединан гӀакъуба-гӀазаб доба кьезе тарал: «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». Жал гӀасилъуларел Аллагьасул амрабазе, жедецаги гьабулеб, Аллагьас жедеде гьабейилан амру гьабураб жо. Аллагьас дол дура лъун ругелъул, гьале гьадинав пуланав гӀадамазе гьеб жужахӀалде ккарав, нужеца гьале гьадинаб гӀакъуба-гӀазаб кье. Дол Аллагьасе гӀасилъуларо, гьасда гурхӀун, гьав цони бегьилин, гьав цони кинавла толаро дос. Аллагьасул амру буго, Аллагьасул амруялъе дол мутӀигӀлъула. Гьединлъидал нилъеда тӀаса унаро гьалъул хӀакъ. Руччабазул нилъеца кьезе кколеб жавабчилъиги нилъеда тӀаса унаро. Нилъеца лъимал баракат бугеб, нахъе бачӀунеб наслуги иман бугеб, гьагъадинал лъугьине кканани, тӀоцере нилъголъида рукӀине кколаргел Аллагьасул амруялъе мутӀигӀлъун. Додин гьечӀегӀан мехалъ Аллагьасул ццин бахъиналда гьоркьор рукӀуна, гьеб мехалъ рукӀуна нилъер цинги дол гӀузраби. Расги цебе тӀолаги нилъер батуларо, расгиялда баракатги нилъер лъола батуларо. Нилъее сунда баракат лъелеб Аллагьасул амруялъе мутӀигӀлъичӀеб мехалъ? Аллагьас гьабугеян абураб жоялъе нилъ рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъичӀеб мехалъ. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъеца щивав чияс, жакъа дицаги, хадуб нужецаги, нилъер квер гӀунтӀулебгӀанасеб бакӀалъ хӀалтӀи гьабунани, гьале гьаб жоялъул хабар букӀунаро нилъер. Гьаб жоялъул хабар нилъер букӀунаро. Цинги нилъеца гӀумру батани, хадусеб рузманалдаги жеги гьел руччабазда хурхарабги, бихьиназда хурхарабги цо чанго шаргӀиял масъалаби баян гьарила. Цинги халат бахъунгутӀизе жакъа гьалда къокъ гьабун тела. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб нилъеца бицанщинаб жоялъул бицине, гьаб темалда гӀемер жо кӀола бицине. ГӀемер жо кӀола бицине. Цо яхӀ бугев чиясе, бусурманчиясе, муъминчиясе гӀеларищ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда нилъеде хитӀаб гьабулебго: «Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца гьаб жо гьабе, гьаб цо гьабуге». Гьеб гӀечӀеб мехалъ, доба хаду-хаду ругел жоялдаса рицун жо кколарелъул нилъее. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее бицаралда гӀамал гьабизе.